Dito sa Mama Mary Wasak-Wasak, oh. Yan, dito kami sa pinakataas ng mga wasak-wasak batuhan. Yan. Dito sa ilalim, malinaw na tubig, mga wasak-wasak, malalim yan. Ayan. Batuhan. Oh. Dito kami ngayon sa bakas ng paa ni Policarpio, makasak-wasak. Yan. Dito makawasak-wasak, mga kahuyan yan. Dito lahat kahuyan yan. Dito sa dalim, kaliguan, makasak-wasak. Yan. Yan. Daming naliligo mga bata doon. Doon makasak-wasak, bundok yan doon, bundok. Yan. Bundok yan. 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 Solid yung biyahe natin. Solid. Yan. Daming mga nakaukit na pangalan nito, makawasak-wasak. Yan. Sarap magpahinga dito, wasak-wasak. Wasak-wasak, salamat sa pagay dito, wasak-wasak. Dito na makawasak-wasak, may kuiba dito. Dali mo. May kuiba dito. Yan o. Kuiba yan. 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 Kaya punta na kayo dito, makawasak-wasak. Oh, manuno ka dyan. Ay, sampalok. Sampalok yan. Ha? Oh. Yan, ito yung tsura ng tubig dito sa bakas ni Policarpio, no? Kulay blue yan, no? Kulay green. Wasak-wasak, kulay green yan. May naligo na rin pala doon, mga wasak-wasak. Ayan. Dito sampalok to, wasak-wasak, sampalok. Ayan. Doon may naligo na rin doon sa mga wasak-wasak. Ayan. Yan, doon, hanggang doon. Yan, dami naligo doon. Yan. Ganda ng tubig, kulay kulay green. So, sobrang linaw. Oh. Mayroon babahan dito. Wasak-wasak talaga to. Oh, ayun o, wasak-wasak, bababa na siya. Baba tayo, wasak-wasak. Bahala na pagbalik makawasak-wasak. Oh. Pakihawak, wasak-wasak. Hawak sa galit. Adventure. Yan. Adventure, mga wasak-wasak. Oh, yan. Adventure. Yan.
bundok na bato. Yan. Adventure, bundok na bato, makwasak-wasak. Hindi. Yan.